jest rósł po sklerozie. Wiecie, całkie nasze życie to jest tako srogo, czarno dziura, do której ślatują wszystkie minuty, godziny, dnie, tydnie, miesiące, które tracimy na wszystko, co jest blank mało ważne, na roztopierzanie się, na uwijaczka zabytkami. Jest to tak naisto czas, kiedy my utąkali we haźliku i jeszcze nie spuścili wody po nim. Ani z korzin mostowałem na srogie dziury we Filipie, jak to Anglii berygodają zaniki pamięci, amo się przykludzi ta diosecko skleroza. I najlepszy to wyklarował kiedyś był jeden redaktor we Łosprowce z tym wysłanym Drozdą, a on to teraz żykna teraz co po naszemu. Wiesz, pado jeden kamra do kamrata, mój doktor mi powiedział, co ja mam dupne luki w pamięci. Ja? No dość. A który doktor ci to powiedział? Pyta się tego istnego kamrat. No, jakby ci to powiedzieć? To będzie zdziebko duchochotka, ale po złej. Wiesz, kajsik tam w Europie jest taki gryfny kraj, kaj jest zawdy gorko. Są gryfne dziołchy ja, wiem, Chorwacją, prawda? Nie, dalszy na zachód. Ja, wiem, Grecja. Ja. Moż prawie to jest Grecja, padotenistny. I tam ci żył taki srogi poeta. Jest dyrkusie, jak go ci mianowali. Homer, podpowiadał kamrat. Ja, moż prawie to był Homer i on naszkryflał coś o takiej srogiej wojnie i pieronym długim wędrowaniu do dum. No, naszkryflał on był Iliada i Odyseja. Ja, już się wspominam, widzisz, bo to było o tej wojnie trojańskiej, prawda? Pyta się ten istny. A ta wojna trojańska to była z kuli jakiejś ich baby, prawda? Ja, to była z kuli pięknej Heleny. Widzisz, Helena, wrzesknął ten istny do Andrzeja. A rzeknij ty mi, jak się mianuje ten doktor, który mi powiedział, co to ja mam te luki we pamięci. Bo naisto można to i prawda, co los, życie zawiera nam przed sznupą jedne dźwierze, co by zaroski już zaś że wżyć drugie. Teraz co najgorszejszy jest w ten czas ten diosecki przeciąg. Berą ojgień Pnioków.